Bisiba YTF Achaima salo Wakinogor Borjonogorni bisinga khopjak lefunga amchayo Debbarma thani habanogo flag wasting khaileke tei cake ralaikha MDC Runiel Debbarmani chaitomung bai abono karaibo watui nokbar phai dogan rok paijagui tin rok nosto ongjaknai obichoron bazarni phalnok rokobo Chubakha rikha tin tei rokni nangmani manui khunui rok paiye amna karibo amchaini chukya Lukurokno asalo Chubakha hai saka bo MDC Runiel Debbarmani logeo tongkha lefunga YTF President Debbarma tei Block President Debbarma khwai tei juda juda adongso Dangoro tini je Chubakha mani sabo Chubakha kya obo bahai mata Sini sar niyam sar Runiel Debbarma Chubakha kya nongor thalno tamgui tin do kisi bai mani sino thalno kai weng set tango bala set tang tongo ka set tawla de paya 3 bosor hai to obo hai tangna hamma tangja mistri phaya contractor neglen sikhayo obo hai ta kai habagi singoro nok tangai ko tin chabra roi singoro phaile kata dogan phane bagai kai tabo sin jotono tin pai thame kya bukhang bulai rok lai obo hai sing phalimeya cost kai phalima to kya pothorok lai tai tolawo monam salam kha paine rok sulo moton bahai go bung kholo phailja bahai kai sing tamo cost kai tabo sing tabo tomo tabo sing tabo ma khatin sabrali phan to nai nei sin sat yen sonor paketa tamo phalno kongman nang pero wak bahan a phalo kai katakuti ro tok ro jate ro palta koija phalno gotong sinoro phalnai bang মানে যে অবিচরণ বাজানি পুরানো sinoro phalnai dong 50 60 jon aro tam ko kasanai sing ani sari emno beleke hambe maro sing mutimang ko mane mutimang chu bajakai belai chaja go bahaita ni sinimo an sinimo kai buddi chongaro de tama bok akamene ni sino obichon paragan Sini lefunga party office eba YTF 14 bujon or wakin over by je ini fit foundation de je celebration plaine jakmani ini flag hosting family bisingti o panda songsajakha এবং sini o 14 bujon or wakin ogoni joto siklarno tini no foundation de ni salo kha kaham te chobanchi baya faro tai sini tipra hasteni joto YTF ni active senkra rogno warriors rogno bo angol jorowo foundation de ni salo kha kaham chobanchi baite hamjong ya faro এবং তিনি অফ লে হোস্টিং ফেমনি ইয়াগুলো sini 14 bujon no revino uskamo wati no baro sini obichoron hatibo ise tin rok koekta dugan rai bazar nai rung tin pakha goro singjo to YTF rok thangi oro subai nai ngem pore haino hai koekta financial help bo tini no foundation de ni bisingti singklai nai foundation de ya karibo sing salbung no mane jepur khobor bono apno jekun jago sini 14 bujon no wakino ni sikla rokni Debbarma thani TWF ni joto active senkra rokni joto nomkin chu balai tamo এবং তিনি bo haino hai guruttopurno tini no salobo sing haino hai o samkamno tini no kothar salni bisingti sing khainai এবং o salni bisingti joto no ta se kha kaham choban sibai te hamjung ya